Kulandela inhlanganiso yeqoqo eliphezulu elilawulayo kulempela veki isishiyayo, inkokheli ze-ANC zithe thaca iziphumo zenhlanganiso ye-NEC ngaphambi kwenkomfa yama-55 kwaZwelonke ngoDisemba. Ichazwa njengeyakuba indume ezulu, kodwa ke i-ofisi kanobhala jikelele isikwe umlomo ngeenkcukacha ezithiwe thaca ngumongameli we-ANC uRamaphosa ngebholo lasePhalaphala. Kuthiwa kaloku uthethe ngokuthe gabalala xa benika ingxelo yakhe yezopolitiko kule nhlanganiso ye-NEC. It was confidential. He was briefing just the NEC. The rest of what we want to know will come when the reports are ready. I think for now let's respect that confidentiality. Kanti ke i-NEC ivumelene ngelithi makuqinisekiswe okokuba abantu abamnyama baxakathiswa ngentlutha kweli i-BBBEE ngolwasemzini. The NEC remains clear that the movement it leads remains resolutely committed to the implementation of broad-based black economic empowerment, BBBEE. It noted that whilst progress has been made in empowering black people and women in the economy, the benefits of this progress have not been felt by all South Africans. Nanjengoko iqoqo eliphezulu le-ANC liqukumbele inhlanganiso yalo kule mpela veki, kusemnyama kubomvu ngeenkcukacha ezithe zabekwa kumongameli phambi kwale NEC ngokwaqhubekayo kwibholo lasePhalaphala. Kude kube ngoku ke akwazi uba kwenzeka intoni na noMzantsi Afrika usesebumnyameni. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.